Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Dias Ximenes, enserra treinamentu kona-ba literasia dijitál no média ba foin-sa'e timoroan sira, inklui jornalista sira. Serimónia enserramentu ba atividade foin-sa'e durante loron rua ne'e realiza iha salaun Fokupers Farol, Dili, tersa-feira, loron 29 fulan Outubru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Expedito Dias Ximenes hateten, formasaun ou treinamentu ida-ne'e importante ba foin-sa'e sira, oinsá mak sira bele aprende kle'an kona-ba teknolojia ne'ebé avansadu, no tenke komprende kona-ba vantajen no dezvantajen husi média dijitál. Kona-ba oinsá importante husi joven hanesan futuru nasaun nian, hanesan erói foun ba dezenvolvimentu Timor nian ba oin, presiza iha koñesimentu kle'an kona-ba avansu teknolojia osidentál, nia vantajen no dezvantajen, i oinsá maka hanesan joven tenke forma an, forma an didi'ak atu bele atravesa hasoru avansu teknolojia ne'ebé osidentál. I ho avansu teknolojia ne'e, hanesan sempre ha'u hatete katak joven sira presiza sai, tenke sai kriativu liután, oinsá atu utiliza plataforma dijitál ho di'ak, atu nune'e bele benefisia joven sira, iha sira-nia moris, iha moris iha sosiedade, no mós iha benefísiu ba nasaun, ho povu ida-ne'e. I tanba ne'e maka ha'u ohin husu ba sira atu nafatin aprende, tuir formasaun kona-ba literasia dijitál, mediátika ne'e, hodi nune'e bele nafatin joven sira ne'ebé bele produtivu, kriativu, no mós bele sai joven ne'ebé prontu atu serví nasaun nia oin. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.